Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бу Үөһээ Бүлүү улууһуттан Павлова Наталья Ивановна диэммин, норуот маастарабын. Бу буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн кыбытыктаах ииһи көрдөр диэн көрдөспүттэрин иһин эһиэхэ олох хаҥа саҕалыыр дьоҥҥо көрдөрүөхпүн, кэпсиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, оттон биһиэхэ бу буоларын курдук кырадаһыннар наадалар. Оттон атыылаһар буоллаххытына, аан маҥнай хобу курдук наһаа киһи хараҕын аалбат полутона диэбит курдук өҥнөрү атыылаһыахха наада. Уонна самое главное диэн көрүөххүтүн наада бу мантыкайгыт кытыытынан хайдах да буспуккут иһин сыыллыа уохтаах. Оннук материал тигэргэ үчүгэй буолар. Сыыллар ити пальтовай материаллары ыллаххытына дублериннаан бараҥҥыт тигиэххитин сөп. Билигин эһиэхэ мин кыра аҕыйах сүбэлэр биэриэм. Араастаан тигиэххэ сөп, илииннэн да тигиэххэ сөп, массыынанан да тигиэххэ сөп. Массыынанан тигэр буоллаххытына, холобура, арыы судургу, хобу курдук араас өҥнөөх материаллары ылан бараҥҥыт синньигэс гына тигэн баран киһи кээмэйдээн бу төһө сантиметрын кээмэйдээн баран оннук туора быһан бараҥҥыт ылаҥҥыт олбох эмиэ тигиэххитин сөп. Онтон мин буоллаҕына үксүн илиибинэн тигэбин. Онон эһиэхэ билигин көрдөрүөхпүн баҕарабын илиинэн тигии ньымаларын. Эһиги аан маҥнай өйдүөххүтүн наада хайдах өҥнөөх таҥаһы тигэҕит даҕаны холобура бу мин икки лоскутуогу ыллым тус-туһунан өҥнөөҕү көрдөрө сатаарыбын бу кыһылы уонна от күөҕүн ыллым онно мин кыбытыгы холобура тутар буоллахпына косой по косой линии ыламмын быһыахтаахпын хайаан даҕаны бу ылан быс эрдэттэн быһан кэбиспиппин эбит бу дугулаҥҥыт үс кымна бүк тутан бараҥҥыт бу быспыккыт бу бэйэтэ уунаҥныыр бэлиэ буолар бу биир өттө буурдук кыбыс кытаанах бу өттө бу холобура туох сымнаҕас онон холобура буурдук кыһыл таҥаһы ылан тэҥнээн тутан бурдук быһан бараҥҥыт тигэҕит. Биһиэхэ аан маҥнайыттан бурдук туохтуурбутугар, тигэрбитигэр, бэйэбитигэр, үлэбитигэр чэпчэки буоларын курдук хоманнык ковриктар наадалар, халыҥ ковриктар. Обязательно наада, тоҕо диэтэххинэ, остуол скатерын иҥин кырыйан кэбиһэҕин уонна бу саамай үчүгэйэ диэн бу бэйэтэ клеткалардаах буолан, эн төһө сантиметры быһаары турарыҥ бу манан көстөр буолар. Уонна бу биһиэхэ бурдук резак наада. Резак кыраастаах буолар, хаппаастаах да буолар, көннөрү да буолар. Начаас элэйэр буолан, холобура, запас мандык туохта дискалааҕа ордук курдук буолар. Субу мантыкайбытын ыламмыт бу коврикпытыгар, бу миэхэ кыра коврик ыламмын көрдөрдүм, улахан ковриктар эмиэ баар буолаллар. Бу мастер-класс көрдөрөр буоламмын кыра ковригы илдьэ сылдьарга удобный бурдук, ол иһин бу кыра ковригы уурдум. Уонна биһиэхэ наада обязательно линейка. Бу линейканнан бу таҥаска суруйарбытыгар бурдук мелкий диэн готовай да баар буолар. Бурдук мыыла кыра тоһоҕоһунан кытта туттуоххутун сөп. Итиэннэ эһиги аан маҥнай ылаҥҥыт туоҕу оҥоруоххутун баҕараҕытый? Ону көрөн тураарын уонна хайдах туохтарын бу простойдук көрдөрдөххө, бу көрдөрдөххө бу мин көннөрү любээсти ыламмын уруһуйдаан көрдөрбүтүм. Олбоҕу оҥорорбор мин хайдах өҥнөөх таҥаһынан туттабыный, кыбытыгын хайдах гынарбыный диэҥҥин бу харандааһынан даҕаны уруһуйдаан, фломастерынан даҕаны уруһуйдаан баран эн таҥаһыҥ өҥүнэн уруһуйдаан көрөн бараҥҥын бу тутан олораарымҥын таҥаскын быһаҕын. Аны биир билиэххитин наада бу туохпут өҥнөрө холобура бу биэс харах харысхал бэлиэтэ. Бу манан холобура олбох оҥорон улахан размердарынан оҥоруоххутун сөп уон да уон сантиметр гына. Бу мантыгайгыт биэс да биэс буолар буоллаҕына эһиги расчеттуугут. Бу биирдии сииккитигэр эһиэхэ 2 миллиметр. Бу манан 2 миллиметр синньигэс сиигинэн буудук тигэҕит. Онтукайгытын бу кытыыларгытыгар эбэн бараҥҥыт, онон суоттааҥҥыт, таһаараҥҥыт таҥаскытын быһаҕыт бурдук треугольник. Треугольнигынан быһан бараҥҥыт эмиэ тигэҕит, оччоҕуна кырасыабай көстүүтэ үчүгэй буолар. Бурдук аҥаара күөх, аҥаара кыһыл. Бу мантыкайбытыгар буоллаҕына араҥас өҥү ыламмыт кыбытыктаан тигиэхпитин сөп. Или же бу араҥаска От күөҕэр эбэр буоллахпыта кыһыл кыбытыктаан тигиэхпин сөп. Бу дугулаҥҥыт комбинируйдаан көрөн, таҥаһы таҥаска ууран, хайдах өҥ барсыаҕай диэҥҥин буурдугулаҥҥын тэҥнээн тутан көрөҥҥүн бэйэҥ сөбүлүүр өҥҥүн ылаҥҥын оҥостуоххун сөп. Именно хоманнык эрэ буолуохтаах диэн буолбатах. Холобура, мин эһиэхэ бу боростуой варианы көрдөрөбүн. Бу биэс харах маннык харысхалы оҥоруохтааххыт. Итиэннэ оттон ити эппитим курдук эһиги эрдэттэн быһан бараҥҥыт бу бу олбохпут күрүөлээх буолар буоллаҕына, күрүөтэ баччыка сантиметр буолар, онтон бу диэн эһиги уже быһаарыҥҥыт оҥоруохтааххыт. Холобура, эрдэттэн хобугурдук ылаҥҥыт хордуоҥ хордуоҥҥа ылаҥҥыт бу быһан кээмэйдээҥҥит баччакы сантиметр диэҥҥит эрдэттэн бурдук туох оҥорон кэбиһэҕит. Онтугайгытынан ылаҥҥыт быһаҕыт. Атынынан холобура быһар буоллаххытына маннык ууран атын таҥаһы таҥаска ылаҥҥын уурар буоллаххына араас размердаах тахсар. Онон холобура бу шаблон оҥостубуппун мин постоянно олох иистэнэн бүтүөхпэр дылы онтукайбынан тутуннахпына тэбис-тэҥ буолар. Уонна холобура ол быспыт тугуҥ араас-араас размердаах буоллаҕына тигэргэр наһаа уустук буолар. Тэбис-тэҥ размердааҕы ыллаххына үчүгэй баайытык ииһиҥ табыллан тахсар. Уонна оттон буоларын курдук холобура киһи иистэнэр бу главнай орудиета иистэнньэҥнэр киэннэрэ бу биһиэнэ иҥнэ буолар. Иҥнэҕитин синньигэһи ылаҕыт. Уонна хайдах өҥнөөх таҥаһы тигээри олороҕутуй ортоку кыбытыкка. Бу косой, по косой линии быһан бараммын ортобубар ортоку бу тэҥнээн уурдум. Ол ууран бараммын бу өҥүм хайдаҕый даҕаны оннук же өҥнөөҕүнэн саппын ылабын. Холобура мин бу кыбытыкпын бу саһархай өҥнөөҕү уурдум тэҥнии. Иннигинэ мин бу саһархай өҥнөөҕү ыламмын иҥнэ саппын бэлэмниибин. Саппытын наһаа уһун гыммаппыт, саппытын кылгас гынабыт, оччоҕуна биһиэхэ туга туох да бадьыыһа суох иилистибэккэ үчүгэйдик тигиллэр. Итиэннэ биһиэхэ наада туттарбытыгар синньигэс төбөлөөх кыптыый бу тигэн бараммын көрдөрүөҕүм хайдах ылан кырыйарбытын. Иҥнэбитин саппытыгар угабыт. Саппытын иҥнэбитигэр угабыт ааһа таҥнары таары буолла. Бу мантыкайбытын буоллаҕына түмпэппит. Олох түмпэппикэбит эрэ тигэбит. Эйну өйдүөххүтүн наада. Бу тэбис тэҥҥэ бу туттубут. Кыра соҕуһу көрдөрүөххэ улаханы көрдөрдүм. Бэйэбит диэки Уҥа диэки өттүгэр саҕаламмыт иҥнэбитин астыбыт. Бу кытыытыгар, олох кытыытыгар саамай синньигэһигэр буолбакка арыый аҕыйах миллиметр туора бара түһэрэн тутабыт. Бу саппытын ыламмыт маннык бүк тутабыт. Уонна бу саппытын тутабыт. Били түмпэтэхпит инньэ гынан мантайбыт тахсыһыахтаах. Онтон иҥнэбитин ыламмыт эмиэ уҥа диэки астыбыт. Бу. Төттөрү кэлэрбитигэр эмиэ олох сиикпитин төһө чаастанан тигэбитий даҕаны оччоннон ыһыллыбат. Былыр тигэллэригэр тикпит холобура аттарын симэхтэрэ баччааҥҥа дылы холобура бөҕө баҕайы көтүллүбэккэ тоҕо сылдьарый диye. Кинилэр бу илиилэринэн тигэллэр эбит. Ол иһин бу туохтара олох сииктэрэ ыһыллыбат. Бу аллараннан буллум, сабым бу үөһэ хаалла, бу таһаардым. Аны сабым үөһэ өттүнэн сылдьарын курдук ыламмын эмиэ бу бэйэм диэки астым. Холобура, мин бэйэм диэки көбүс гынан анньыбаппын, бу иҥнэбин туора астым. Көстөр да? Бу. Бу баарын анньыбыт сирбэр бу тиийдэ. Оччоҕуна биһиги туохпут сиикпит массыына сиигин курдук икки өттүттэн массыына сиигин курдук көстүөхтээх аккуратнай буолар. Бу. 2 миллиметр бу кытыытыттан тэйдибит уонна чаастатык анньаммыт эмиэ миллиметр, балтараа миллиметр 2 миллиметр курдук сиикпитин бу тигэбит. Уонна наһаа күүскэ тардыбакка мантыкайбытын сөп соҕустук тардабыт. Субугурдук тигэн икки өттүттэн көрдөххө массыына сиигин курдук буоларын курдук эһиги Самое главное, онтугайгытын сииккитин көрүөххүтүн наада. Бу сабым төттөрү кэлбэт. Хайдах да тардыбытым иһин, түмүгэ уһуоҕун да иһин. Бу курдук. Субу курдук киирэн тигэн бара тураҕыт. Сииккит буоллаҕына бу синньигэс буолар. Билигин эһиэхэ көрдөрүөм эрдэттэн тигэн заготовка бэлэмнээбит сиикпин. Эһиги Бу субу курдук. Аны бу мантыкайгытын тигэн бараҥҥыт өтүүктүүргүтүгэр самое главное өйдүөххүтүн наада субу курдук уран сирэй өттүнэн өтүүктээбэккит. Субу курдук умсаннары ууран баран ол кэнниттэн өтүүктүүгүт. Онтон бу тикпиппитин бу холобура тиктим бу мантыкайым холобура тигиллибит ити бэлэмнэммит суох эбитти. Бырастыы гыныҥ эрдэттэн ити барытын кырыйан кэбиспит эбиппит. Бу мантыкайбытын чэ бу кыратык да тигиллибит буоллар көстөр. Синньигэ сиҥнэннэн ылам кыптыйынан ыламмыт мантыкайбытын кырыйдыбыт. Оччоҕуна сиикпит бу көстүбэт буолар. Былыр маннык тигэннэр бээлэрин сииктэрэ көстүбэт буолар эбит уонна хобуду баттаатахтарына холобура сиигин көстүбэтэ түктээри гыннаххына подкладка да оҥороргор көстүбэт буолар. Кыбытыгым кыбытык диэн ааттанара бу сылдьар. Иһигэр ортоку тигиллэрэ. Уонна биири этиэхпин баҕарабын, киһи киһиттэн үөрэнэр, онон бу маастардар үлэлэрин таһаарбыт кинигэлэрин эһиги бэйэҕит көрөҥҥүт үөрэниэххитин сөп. Бу Людмила Петровна Жиркова наһаа үчүгэйдик бэйэтэ кэпсээн бу манна ылан көрдөрбүт үлэлэрэ туох наадатын аан маҥнай бу кинигэни көрөн киһи үөрэниэн сөп. Үлэлэриттэн көрөҥҥүт үөрэнэҕит. Хайдах өҥү бурдук аттаран тигиэххэ сөбүн. Итиннэ Светлана Ивановна саамай киэн туттар киһим Уран Хатыҥ кинигэтин обязательно тылыһыкатын сөп. Бу наада, сөп буолбатах. Сахалыы таҥаһы хайдах тигиэхпитин биһиги бу мантан көрөммүт үөрэнэбит. Инньэ гынан бу кинигэбин мин постоянно күннэтэ аайы күҥҥэ хаста даҕаны ылан арыйан көрдөхпүнэ астынабын. Онон ол курдук кинигэ бу Светлана Ивановна аан маҥнайгы кинигэтэ сылдьар. Итиэннэ Ольга Ивановна Гуляева эмиэ бэйэтэ бу тугунан туохтаабыт кинигэтэ баар. Ону ыламмыт эмиэ манныга көрөн үөрэниэхпитин сөп, хайдах өҥүү дьүөрэлиэххэ сөбүй уонна манна арааһынай жилеттэр да бааллар. Бу үлэлэрин көрөн киһи кэрэхсии көрөр. Маннык кинигэлэри көрөн бэҕэтигэр туһаныаххытын сөп. Атыылаһын. Итиэннэ хаамай киэҥ туттум бу Светлана Ивановна таһаарбыт каталога. Бу манна республика бары маастардара маастардарын үлэлэрэ киирбиттэрэ бу манна. Бу манна чаппараах, араас сон, кыбытыктаах иистэр, бу туос оҥоһуктар, сон бу симэхтэрэ, бэргэһэ.